Valentine Charity igekoretwa ase more na Ndizi TV igekobwaterana na Light Tower Electricals, Nyumbani Kwetu Foundation, ecompany ya Davis and Shirtliff, Wima Electrical, Kisii Family Medical Centre, Mama Tefi Mitumba Bells, Enokem Agrovet, egati y'ababwatani bande. Ndizi TV, you are our Valentine. Amariogo y'emete nigo abeire richibu ase amarwaire ao ao, nonya nayasinyire ase chinyagetari. Super Medical Centre egotoka ase omochie obosongo, nigo tokwegokeria korwa obogwenia goetera ase amariogo ayio korwa ase chinse chia isiko. Nkorwaria tore amarwaire buna ulcers, cancer, asthma na ayande amange ayio akoringorigwa ne chimashini chiaito. Nkorokwa Rose Moraa, daktari, korwa ecompany ya Super Medical Centre. Egotoka ase omochie obosongo, iga nkorwaria tore amarwaire amange. Naende ekero gwachire ntobwate chimashini chigokomoreka chiarora inki kere bobe. Chigokomoreka omobere omogima gwansera omotwe mpaka inse, naye chigototebia inki kere bobe amarwaire ki obwate twamanya gokoa amariogo. Nonya na abana emashini eye nkomoreka ere, yarora emechando ki yabwate twabaa amariogo. Amariogo aito ngoika are mbari mbari. Neba nomochie o keroka, neba ngirigorisia amariogo aito nabo akogoikera, neba Mombasa onye koroa ekero gwaakire esimi nabo okorwarigwa. Ika ase omochie obosongo ase estage ye chigari, otwakere esimi ase chinamba chikobwatia, 0737746368 gose 0712526764. Na abanto abange baeteire igaa naende babwenire. Igo totwara bwoba bonde bwensi ekero gwachire, gose kwaranyure amariogo buna aria a nyagitari, kwangire koigwa buya, omorwaire buna aria are chronic, nkonyarwari tore. Mbuya mono sana omwanchi omorire kondera gotengera egetaseni kia Ndizi TV ande akese bono okwarigani bene ase omoroberi bw'ekeumbu okoretwe buna botambe na inche Ndemo Stephen Captain 001 Twamanya amange korwa ase ababwatani be chinsemo ao chi'amagenderero, chinsemo ao chia kisiasa, twabaisaransia iga, mwaboria amabori, twaboria amabori, twemanyie amange igoro ya keria kenderete ase orogo rwa Gusii, ecounty ya Kisii, ecounty ya Nyamira, na nonya ase ense ya Kenya, goetera ababwatani ao ao be chinsemo ao ao igo tobe komo komo korwa bono iga goika omoerio, tonyare koba togosanga amange keboikeranu aria arengete siasa, erengete amagenderero na rero iga. Ntobwate ribaga riabere riokoba na abasae betomire sana ase chinsemo ao chirengete esiasa, babeire ime ye chikambi chia siasa, abande babuire, abande mbarabua, korende mbagendererete gwetoma. Ninki kegokora abasae bebwatani sana, basoa gochia siasa ime sana? Inki eke? Rero iga abatobwate aiga ase estudio mbatebie amange, nabo bare aiga abasae babere korwa chinsemo ao chi'ecounty ya Kisii, Nabo togochaka naye erieta riao, naende ake nkorwa nsemo ki eria ore, na naki ogotoka aiga ase amang'ana arengete abasae. Mbuya mono ase ribaga mwana ominto Ndemo, inche nkorokwa Marube Francis, mono mono omanyekane ng'a Marube the Great. Marube the Great na omosae, korwa ase econstituency yaito ya Bobasi, ime ya Kisii County. Nabeire eleader. Korwa narenge buya buya ecampus, that's the Kisii University, I was a chairperson ye group yare korokwa ng'a Kinyausa, that's Kisii and Nyamira University Student Association, eh association nachageti naende nkabe echairman ororo korwa 2016 to 2018. Also currently ninde chairman ya Bobasi Youth Council, CBO. Neri shirika rinene riko work in our Gusii region but again mpaka ritware specifically ase rikoru riore constituency ya Bobasi. Again ase amang'ana leadership I was a running mate wa presidential candidate James Kamau Irungu twatemete gosoa etebe last year that's 2022 that's last year part one sorry but ebinto mbicheti goeta buya mbicheti gwachigwa. Omanyete nonyare gogotebia amange Mister Marube notebie amange ase oboime korende kwaigure ayio onsi pi gati yabo okonyara koba nere omonyakerogo bw'ekeombe kia Bobasi Youth Council ekiombe arenge korera amang'ana arengete abasai mbatebie orabwo emethod yabo nere ringi gekobakora baba ebe tofauti na ebiombe binde tobwate bia abasae ande ekebirengete kobasira na kobasemia ase enchera eyemo goetera gose eyende. Mister Dan ribaga neriago. Mbuya mono omorari ase ogotwareka ase station ya DCTV. Ase amareta ngoroku Duncan Mugabe, korwa Machoge Church, Sengera Busoti ekenyoro gia Itare. I'm a youth leader and esio ya Mugabe Foundation yogokonya abasae na abana abake na baria bare disabled in Machoge Church. Siasa nachakete 2017 mpaka bono iga togenderete korora gose ntokonye abasae baito baria bare inka baria bare ao ao ense ya Kenya. Mbuya mono ase ogotwareka netwe ase amange. Mbuya mono sana ntobwate Mister Dan togatwara Mister Marube kobwate ibo rinde rionsi korwa omosae otete komanya amange igoro ya siasa bonsi batemire amang'ana aya babeire ime yaye bamanyire obuya bwaye obobe bwaye Bonsi pi manya koba bagotebia amange, korende ande ake gwakwanera igoro y'obochori bwanyara koba bogoeta bwa omwaka bwe chilifu ibere merongo ebere na ibere, na goteba ande ake mwateemete, mwabwate ebiagaso bi'okonyara koba ase ensemo eria y'edebe, ense ya Kenya, konyara koba nainwe nkobori more obopresident, na ngomotiemane nababo Raila, motiemane nababo William Ruto, na eparty leader yao gose oyore gochi koba oria ore gochi koba the presidential candidate James Kamau. Kaigwa amate oboruseti na komerana mpaka motebe nainwe tiamotemete be. You see ekero twarenge chistudent leader university omongwana oyo president yane inche nkomo refer to as my president arenge student leader as well Nairobi University. So ega happen forum nere twabwate tokaenda ororo nkarwa espeech yane he was also a leader nere akarwa espeech yaye bonding egachaka igo. Togachi exchange numbers, egeikera engaki gete bono tokonya kobwatani status na ebinto binde gocha groupings echi na ebinto binde, omanyete abaikoyo aba mbatobwate mbare sharp sana, bono nabo okonyora ng'a ere ebinto mbire are koengage in, biarenge ebinto ebiya nare konya gofuatilia. Nabo egete mpaka agacha korenta idea ng'a no brother ntogotema egento eke because nkeri designed for some specific people and that is how twachete amo nere tokamanyana igo through leadership ya university. Nimaete ande ake abange mbakoria ande ake inki eke kerete abwo komera nimaete qualifications nchiganeiri nimaete nabake mwarenge timanya qualifications chiri chiganeiri chionsi pi konyara koba epair ekoboria ekerogo kia obo president laki mwachiikeraneti na naki esabari ende eberete goika omoerio oye ebiagaso mwabwate more mochiche gotoka ase etebe boronge eria abakenya baagete chikura. In Kenya kobori koboria ekerogo kende gionsi qualifications nchiyo it's all about money. And inche korwa religion yaito ya gusii abanto baminto omong'itani mbanchete ntori gotaka twa supportani mono buna abangwana baria bande kenyambi bago supportani. So the Gikuyus abanto baria bachete amo they they accepted koa omongwana oria everything atagete including their own vehicles. Inche buna narenge running mate yaye naetwe egari no one of the Gikuyus ngotarera ntaranyara kogora at the moment. All Musa- the Musa emiaka erenga- emiaka erenga finances abwate? is young mbono egete emiaka 32. Okay. Yeah. So baetwe every support. Etwaetwe every support. There's some people barenge chi well wishers, some university student leaders baria baigete kobioka ahead of us, our good friends. So nabo batosugumete. Na intwe ebinto biria rende bike twabwate obombori na gento geke iga for upkeep. Togaika mpaka ase elevel twaigete. Omorero inki kiaborete ande ake nimanyete ande ake signatures nchiganeiri ande ake amang'ana ya ebiama gokoba ase register ya abaki chikura inki boronge bono kiaborete boronge ande ake omorero oye mwatoka ase etebe. Ase korigereria chikura echi chietete, nachi chikura chia witness chi presidential aspirants chinke pi korwa magega iga iga ng'a twabere togotwara amatuko onsi. And gento keria kiarenge by design. Gekogera ekero kware korigia chikura opinion polls buna abanto bare korora binto binde, iyarenge ng'a chikura chiria nabo chiare gocha etae yarenge very close nabo chiare gocha koba ng'a boise koba boke iga nabo kwakonyora ng'a kwenda barenge erilani eria na binto binde. So intwe buna chicandidate chiaenge independent we tried tokaenana everything giatakeire but again Etwarusetigwe ororo na technical engineering ensinini sana ng'a konyora ntora submit documents chiaito in hard copy tochibeke in the soft copy then tomanye gochibeka in the order chiarenge in hard copy. Like onye erieta riao ndemo naye ID yaito number one ase hard copy ebwenerete koba number one ase soft copy in the computer or gose ase flash disk. So ko organize egento eke ko rearrange gioka Naki omongwana o Chebukati atoserereti korwa koboria ekerogo, akamochia koba buna omonto otagete korimia endoto yaito. But again takonyara because endoto ekero ere ase omonto tokomanya ng'a ndiye egocha but nere ororo, ndiye erache gokama go fulfill, yeah. Mwanche morigereria Francis Marube natebirie amang'ana ki endoto eye bado nere ororo naki ekonyarekana ndaki abasae aba abake. Bagateba barabwo goika bateme igoro pi, na egekorwa bare gochiera nekerogo kia obopresident tiyanyarekana, korende mbatebi gose inki kerabwatie. Korende tokeretera naye ase Mister Dan, torore abasae abake sana bagwetuma ase ebirogo, ebirogo bionsi timanya ndake ogotema oko nkobwenerete gose nabanto bakoba over ambitious. Amang'ana 'esiasa, gose amang'ana e chikura, onde taiboirwe akanyoka kare omoraai. Abanto gotema okonyoka babere, omoraai ko dreams are varied. Bono ase abasae bonsi baria bago bago come forward baboria ebirogo that's good good thing mogokora, gose that's good thing togokora. Ekero omanyete toche goikaransa mino iga abwo, oche expect oreterwe egege egento, just go for it as a man. Sasa woman what you want go for it intwe ogokoretera aa so like my brother iga natema koba deputy president that's a good thing and I encourage a lot of abasae bande bonsi bare isiko iga iga tiga toteme gotema gento eke nkeri kia onde genda ote bono nonya obo MCA bono nonya obogavana bono nonya obo MP banyarire onye kogamba notagamba your time will come. Yeah. Nimanyete ndake engaki ende yonsi tobwate esiasa ntotware naende obochori bonde bwa omwaka bwe chilifu ibere emerongo ebere na isano na ibere, ntware chi by election ao ao naende ande gake gati aiga ntware ndake by election chinsemo chire chia Nyamaiya ward. Igo abaria bonsi bagente kobwatia amabaga aria are akera omonto konyara koba gakorwanera na konyaikera. Korende marora ndake bakweboria Mister Marube ekero ekero siasa yaikire. Abasae abange ngosenyigwa bare komanya ribaga riabo boronge ndiriri, ebabwenerete basabe ebirogo, ebabwenerete besomie amange goetera siasa eyio, ebabwenerete banyare koba bakoba chikambi ao, gose abwenerete tobaganye abarai bachoru, nonye abange babo mbari goaka kura. Ribaga ria abasae gaki ya siasa ndiriri. Nkagete buna omosae, kera omonto nabwate chidream chiaye agocheza, but again in most cases ekere esiasa egochi goakwa, intwe buna abasae tokomanyekana koba chitool, we are like tools. Nkoe example intwe na abaremi ecommunity yaito ya omogusii, chingaki omogusii aranche gotaka gochi gotieria obokombe, na ekero aimokire ng'a mogondo agochi, gose aye prepare ng'a mambia nkoboka nde nchie mogondo. Bono ominto after omonto akorire korema korwa mogondo, teri gochia yaba rahisi. Gotieria obokombe boria amanya kobogacha. Akobogacha naende mpaka ka next time ekero agochia koboremera, aria agochia koborusia aria ase abosungete, buna chiseito nkaria twakarora amanyo chinyomba chiria chia obonyansi twagatwarire twagasungera amakombe igoro iga, korwa ime nyomba. Nabo agochia koborusia achie kobotumeka next ekero rirema riakorire ki? Riachire. So the same thing, nere ere gusii yaito igaa mono mono, igoro ya abasae. Omosae are useful engaki ye chicampaign. Twende aria tokure, twoge, torente furugu, chikura chikoera, ntobwati omoimo bonde bwensi ase abanasiasa aba. But again, abasae bono iga baansire kong'ainia. That is why, rishirika buna eri tobwate rikorokwa ng'a Bobasi Youth Council, the kind of grouping tobwate at the moment, ne group ere drawn from different aspirants, abanto baria batagete gocha koboria, bande baboreti, kera omonto abwate omonto oye in mind. But again kera intwe tokomoumera buna youth council, etogokwana ebinto biria bigoaffect omosae as a whole, tari omosae as Marube gose omosae buna Ndemo, gose omosae buna efriend yane ya Dan, no. Egento keria kegoaffect omosae as a group. And now we are looking forward komobilize abanto bamanye ng'a this is the way to go because banto aba naende egento gekogera bono kwabori ng'a ribaga ria omosae ngaki echikura ndiriri, banto aba mbagatagete korora omosae kare united. Onye egento kere omwanasiasa angete nokorora obosae ore united. Because namanyete ng'a ekero omosae abeire united, arente evoice eyemo, takonyara komomanipulate na komotumeka buna akorete ki? Buna atagete. That is the challenge tobwate. But again politics is changing slowly. Bono ase korigereria even the kind of leadership tobwate in Gusii region, the vibrant leaders tobwate they are youths. Talk about Silvanus Osoro is a youth. Talk about the governor himself is a youth. Are they youths or they are youthish? Sorry? Are they youths or yeah, they are the youthish that is bono miaka eyio omanyete aro no mwaka o 50 na ne youth are but then the physical appearance and whatever miaka ende nere totamanya nabo akobisa but again the youthish. Okay. Kera abangwana aba banyore go climb to ebirogo babwate bono iga, you can tell ng'a abanto bansire ko embrace oborai bwa obosae and that is the way to go. Nimanyete naki ngaki agente gosanga igoro yaya onsi pi onde bwensi obwate ibori rinde rionsi ase abasae aba iga ande ake igoro ya keria barakore erinde abasae babe amo torore chiburaburu chikoba chinsemo ao abasae nabo bakoba gati aria inki kerakorwe gionchororo gionchorere inki kerakore abasae ba gusii basuke bosio banyare kogenderia ebiegwa biabo bateme amagenderero bateme oborai bakine ase chinsemo chionsi borima boria onsi pi ebirengererio biabo bionsi pi Ekageta ri'egetambe tonyare koba togosanga igoro yaye. Korende bono Mr. Mister Dan ere oereire korwa ase ensemo yaye, korende ribori rirenge ande ake engaki ye chisiasa, ribaga ri'omosae ndiri riende ake na na korigereria magega obochori oinyoreti mono nobwa omwaka bwe chilifu ibere, emerongo ebere na ebere, na gati ye chinsemo naroche Dan, gati yabo na ensemo eria yarenge ande ake ase ewing y'ekiama gia Jubilee are goakerwa ekoko, oyore kobora ekerogo kia obo Women Rep ime y'ecounty ya Kisii, Omanyekaine buna Peris Bitutu, timbanya Onsarigo, timbanya ande ake kando nekio ribaga ri'abasae ndiriri, naye ande ake inki gwakora ase obochori obwo bwaera? Obochori bwaera was esa enge was too deep ase ekiama kia KNC, so omonto orenge kobora rituko orenge korokwa Job Nyangenya. Kenya National Congress. Orenge kobora ekiama ekio orenge kobora obo MP. So he believed on the youth, I was like inche nainge too close ase campaign eye, I learned a lot of things korwa ase job. That's, that's when, that's the time namaete the abanto mbachandegete ekenyoro cause omonto ekero kwarure esukuru kwarure campus ebinto mbire otamaeti eground. That's the time bono job akaing'a exposed to politics. Eyio nensemo ebunge ya Bomachoge. Ebunge ya Bomachoge. Bono ekero ang'e exposed politics yaani agacha gontrain like tokaenana chiwheelchair almost 157 chiwheelchair tokaenana chicomputer bono inche naye nkwenda eground narora naki ebinto bigento ki bigokorwa. Bono after siasa yaerete bono nkarora naende eshida ya abanto baito bagoetera that's when omanyete after politics ntobwate eplan ya siasa na after politics. Bono after politics I was exposed by Abana baria benkoboria abanasiasa, bono politics yaerire inki ngokora? That's why nachagete Ngape foundation. Erinde gento ki? Enge embeke ase eground. Ebinto biria twenkoenda nachio wheelchair, twengokonya aba abanto batake batake twarusia abanto chinda, bono siasa yaerire. Maybe abanto baria nkosupport mbaireti, keywo ogochia. Bono karora koba koba irrelevant gose koba omwanasiasa yaani gochaka siasa yago engachaka egento ikorokwa Mugabe Foundation. Omanyete kure egento ochagete kere siasa yaerire, After siasa yaerire. ekero ekero siasa ende ake yanyare koba gekoera korende kando na ensemo eywo kwarenge ande koigerera ensemo ya oyore kobora ekerogo kia obojumbe ime ya Bomachoge, nimanyete bado nonyotanire ribaga rinde riokoba gati ya baria naende barenge ensemo ande ake ensemo ya Jubilee, Yeah. ase omong'ina Peris ande korwa ensemo ya Bomachoge nere. Ero nigo egetabu igoro exposure onyorete gie county ya Kisii bono ase eng'encho nende ribaga rinde rinde kwanyorete Nanyorete riokomanya Kisii. ase obo Jubilee, I was a Jubilee member before the last trip. Bono tokanyora chi tokanyora egavana, tokanyora ewomen rep, tokanyora esenator. Lakini bono ewomen rep akambeka koba buna secretary ya ecampaign yaye. Togachaka gosoa eground As youth bono tonyora chi challenge chinyinge you know ase eground people don't believe on youth omanyete abanto be eground batomanyete intwe na abanto be chipandos omonasiasa abanasiasa abange bamanyete aba ba batumia gose ne 1000 orente oki barame omonto that's the only eri nere challenge most challenge twankonyora ase eground the you you see abanto mbare believe on the youth Yaani banasi yaani generally banto mbara believe on the youth leadership. That's why bono tokonya koebereria, tonya koeducatia abanto, gose mbamanye naki, ekero gioka siasa ntobwate abang'ina, ntobwate abagaka, ntobwate na abasae. Bono mba tegoika tonya gose na abang'ina gose na abagaka bare bare bakobekwa in the remnant ya siasa, okonyora gose tobe gento ki? Twabekirwe kando. That's why nonye saii ekero okorora siasa appointment chia eserekari gose nonye chia ecounty, konyora erieta ria eyouth ne echallenge. Bono buna aye omorari naro oratebe naki inki gendererete, inki gekora youths torabekwe ase esystem. Nonye William Ruto atebete 50 percent yaani 40 percent ya amabaga ayokoa naki? Ayokoa abagaka, agocha koa the youth. Lakini ekero okorora appointment ntorarora youth kare gento ki? Kare considered. We had youths baingo support UDA Kisii County. Ntorarora youth onde bwensi okoba selected gose oko in any parastatal gose koba in even ministers we don't have youths bo even the Kisii County. Abwo abwo ase orandake torore ndake Duke Maingechate orenge omosae toratebe na omosae korende ekero korire emiaka yaye naye nonyare koba koba gati ya abadirector bachorire goetera eserekari ya Kenya Kwanza. But Duke, Duke omanyete oro abere ase engaki, that's one youth. Omanyete Duke nomonto obere orenge minister ya Yongwae, kwarorire, obere edirector ya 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 Ruto. Bono omokombia na intobwate youth baria batara ba bakorete mo egasi enene kobua nonye barabwo, nonye Duke. Kwarorire, gose Duke oyio ochorire, inki akorire ase abasae, inki aretire ase abasae. Mwana Nimaete omonto chingaki onde. echiagete koboria riborio erio akobori, nimaete naye nabo oraborie amaborio ayio onsi pi korende amachibu onsi pi aba nabwo bagotoa inche ensemo yane nokore ki buna amaborio aba aikereire na twachire ense ensemo eria yobotoereru, nimaete ekero are gosanga, bwenerwa yagochera amarube, tinyesia ekero tweba. Nimbwate riswali, omanyete ase nare togochia twasererie omosono. My brother, twateba ng'a oyo ne political analyst. Noo tinkoigweti gogokwana ase introduction yago, you are a political analyst. Bono kere goikera naende tokoboria omotangazaji amaswali obwenerete ko analyse ase because I know you buna omonto gwakorete egasi na regime tobwate at the moment naende you subscribe to it. So, obwenerete botigarete ng'a onye omonto o subscribe to this regime naende onyekorerete egasi, kagocha openly live ase etv gotoboria amaswali about how this government yafailire, oroche ng'a onde naro okabwate majibu aya bono? Tokanyabwati. There is something yakwanire ng'a youths mbare aba considered, but again oteire youth eyemo nere ere considered, bono naende opose riswali to this youth ng'a nki ero yakoreire these other youths. Eki nakio egetendawiri kere ase oborai bw'obosae. Aye naye ogontiira egetandawiri ekore aye. Obwo nere challenge tobwate. Ochiborire amabori na amange are, amachibu na amake. Korende, goika togenderere na egambo tobwate ya emaragoba ya rero iga togente gosanga amange one omoroberi bw'ekeumbu gia siasa na inche Ndemo Stephen Captain 001 ntobwate ensemo eyemo Dan Mugabe na ntobwate ensemo ende ntobwate abageni bare aiga ase estudio gotebia amange. Korende bono ngosanga twarenge igoro ya amabaga y'abasae engaki ye chicampaign na abagaka abange baria bare ase ebinyoro Buna aika goteba, aba abasae mbari koegwa ibaga nene sana ase chicampaign. Engaki enyinge konyora egasi yabo nokobeka chiposter, egasi yabo nokoegwa chibundle koba ase emetandao, egasi yabo nogoteba oyo nere oisaine nere oisaine oyo taisaini, na kwanyora amabaga buna aya iga tari koa abasae ibaga ngiya riogwesomia amange igoro yoborai. Ase eng'encho ekero kore nonye ose korire aba omorai buna Raila Amolo Odinga nigo bachagete by 1980, Raila Amolo Odinga oiboire omwaka o 1945. By omwaka ya 1970, 1980 namaete ekiaganetie. William Samoei Ruto ekero okorigereria oikire omwaka o 1990 na omonto omanyete boronge egento atete ase obogima bwaye rigereria baba Babu Owino. Timanya gose aiga aro inki abasae barakore engaki eria ye chicampaign, engaki ya oborai gose gati aiga erinde besomie amange igoro ya oborai babe mature ase ebirogo ebi na kwegenwa abanto. It all depends naki ogoe position. As a youth, ase konyarekana ng'a egasi yaito ekero togokora chicampaign, na okoba facilitated ne chibundles na binto binde, that is a form of pay. After omorai oire chikura, togochi koba monto obwate omoimo ase are because he used to pay you maybe on daily basis. Eye endugu yane Mugabe yaroka ng'a chi ng'e tomanyire koba abanto be chibundles. It depends naki ogoe position you as a youth. Apart from intwe buna ebijana gotamanyekana ng'a ntobwati resources, but again we have time na energy ya ogokorera omonto egasi ase engaki ya ecampaign. The way ogoe position it it means a lot, the wa the kind of reward oranyore korwa ase ogweba kware gokora ki? Kware gosupport. And again petroleum nere ororo, petroleum nere ororo korwa leaders, nki ekora petroleum ekoba ere ororo? Ekwerende eria notion eria ng'a a youth is not somebody oranyare gokora ki? Go trust. Narora ebijana ebike, buna bono tindi go subscribe to UDA, but there's some UDA leaders at the moment buna togokwana, ba rewarded ebijana bakorete nabarabwo egasi. Nimbwate omosani one sana nsigete sana siasa yaye okorokwa ng'a Kibagendi Anthony. Is a leader, ODM. yeah, oyo bwa ODM ere are. Is a leader ase korigereria ofisi yaye, Gose kore the kind of boys agatarire nabarabwo, gose kore the kind of office aseteti bono iga you can bear witness ng'a some leaders do remember abaja ebijana ebio ebike egasi yabakorete naende baba reward. Bono ngoikerere ng'a engaki nere ororo eria obongondi you know buna nagotebi ng'a abasae tomanyekane koba abanto gete tore ntori ntobwati kwerenda ere loyalty naende tomanye ng'a loyalty nere egoakana. Rero nonde amarube ngotera nyarebe. But inse kwana moino iga igo oyarente rirabwoni mesa rinene ake ribuete oyonde, nachenchirie engero nare gokora ki? Esimbore nare gotera nayechenchirie to the other to the other side. So, omonto buna oyo komotrust na kowork nere ngochiria akore ki? Yabe enkong'u. But again ntobwate vijana bire loyal, so oywo ero nanyebekere into to nini. Nimanyete chingaki togente kwemanyia amange igoro ya ribaga ri'abasae ase amang'ana arengete amagenderero, amang'ana arengete esiasa. Nimanyete ekero tokorire obochori bw'omwaka bwe chilifu ibere emerongo ebere na ibere, ande ake ntorora abarai abange ime ya ensemo ya Kisii babwate emiaka ase emiaka emerongo etano bagochorwa ase ebira ebikoroto gose ase ebikoroto bi'oborai ao ao gati yabo nomogabana Paul Simba Arati oikera bono iga. Ore inse y'emiaka emerongo ene na ebere, korende chinsemo chiria chia aba MCA, aba gati y'aba MCA abange omobaro omonene bwa aba MCA nabarabwo mbabwate emiaka ya inse ekero kore ensemo ya Monyerero ward, ekero kore rende ake Peter Utachia Nyororo, oise kogenda ensemo ya Masimba, Boss Mairura, oise kogenda ase ensemo ya Basi Boitang'are ande ake, ekero koborire Thomas Obare, aba bonsi nabarai babwate emiaka ya inse na abange bateba ande ake eyaba generational change, engaki entang'ani Ekegori eke egeke kiegenwe ase oborai gokorenda emiaka yaetire y'amaega. Timanya aro aye buna Dan, timanya noisanagete na obochori bo ase engaki entang'ani abasae mbanyore gose abanto b'emiaka emeke mbanyorete ribaga mbegeretwe noborai. Ase 2027, 2022 aro totebe abasae mbabete busy facing leadership tochakire president, omanyete president tari tari monto monene but But abasaka nga abange mbare ase egovernment. Omanyete maru abwo taraisaneka naye ekero Ganda eh president Okay. no tari mo tari mogaka. Kanga abasae abange ntore in leadership. Then the challenge basae mbari gosupportana. Onye no omosae nabo agotenena noe kero kende gionsi lakini abasae bamwabo nabo bagochaka gento ki? Komoita amagoro. Gose abasae baria bachorirwe babere bachorirwe eserekari mbateti basae bamwa bono omosae ochorirwe na egento lakini takobwata mosae gento ki? Onde koboko. Bono okonyora abasae bakorwania barabwo ase gento ki? Ase barabwo. That's why toku request abasae baria gose omosae buna omwembi nomwateba ki bagende otemire gosupport abasae gento ki? Abasae baria gento ki? Baria baria bamo bamosapotetie. Bono tonyore abasae bachake gosupport omosae omwabo, kwarorire? Erinde omosae agasupport omosae omwabo akaba gose nomwembi nabo agento ki? Akonyara koempower abasae ba bande. Na abasae aba bachorire ne eserekari, abare ntobwate na kurusia ntobwate like people like Esau Kenyuri, abwo na abasae. Barabwo ninchera ki bakobwata ba empower abasae gento ki? Abasae bande. Mbaika bache gose kwatumia abasae gochora kwachora gose kwatumia abasae gochorwa, lakini goika aria kwairwe egento. Gosoa gento ki? Gosoa ebituma ime. Igo nere the echallenge tobwate. Abasae mbari gosupport basae bamwabo, omosae nabo ore kerogo tari kwegwa, na oria oeirwe tari gosupport basae bamwabo. Nimanyete ebinge togwesomia igoro y'amang'ana arengete abasae, amang'ana arengete oborai, amang'ana arengete esiasa, ensemo ya SMS ndoche aiga, I salute my good friends at Dan Mugabe and Francis Mugabe, keep it up to sensitize the youth unity, nateberete raya akorokwa Bernard Nyaora, Akweroka the real commissioner. Kere nkonde ensemo ya Facebook gati ya baria batosangeire naintwe goikera bono nindoche iga Kennedy Okong'o anasema yuko ndani. Nindoche iga akweroka Ogutu Jameson agoteba my able chair Bomachoge youth council chairman I salute you oyo no Oguta Jameson. Nindoche iga Dennis Kemari agoteba korwa chinsemo chia Kionduso tuko pamoja hadi tamati. Nindoche iga King Sultan niko ndani chairman represent us well oyo ne deputy president yao okweroka Prince Sultan. Nindoche iga Yuni yule mmoja anasema ako tuned ndani. Engineer akweroka Engineer Taylor Raini ako ndani ya program ekeumbu gia siasa Richard Mrefu agoteba buna bro genda bosio emiaka bado nemeke obwate ebange To, tobe magega yao buna youth, tiga endoto eyio yoke terima. Oyo amekaine buna Richard Murefu, ogotebia ogenderere. 2027 naende. Naende tokorora ase edebe. Nindoche iga Prince Sultan, agoteba but again, but again from my able chairman, nagendete gosanga Kennedy Okong'o, agoteba ongelea siasa ya jana, okay, nama, nima, namanyire ekiarengete amang'ana Kisii National Polytechnic. Kennedy Okong'o akoboria ask them whether they are supporting the governor, okay. Nindoche iga binto, binto ebi ntokomanya, binto ebi ntokomanya akorenda ririeta riao agoteba tuko ndani mbaya. Bogetaurio Dan agoteba I'm watching from Timbuktu. Nindoche iga agenda goteba Marube is doing very well. Megan Meg agoteba buna my able, my able Bomachoge Youth Council brother, I am well represented. Ndocha iga Elfin Lydia agoteba ask Mister Marube what are their plans as Bobati, Bobasi Youth Council as far as uniting Kisii youths because they are only active in Bobasi constituency. What does he think should be done in Kisii by youths at time like now when the political temperatures is high? Where did he leave the wise man? Nimanyete neribori ritambe, nobwate richibu? Wise man wale. Wise man by the way is my political advisor. Omongwana osomete buya obwate papers so namaete ng'a behind Marube there must be a wise man. That's why aborire riswali erio. Bobasi Youth Council as an organization we are determined to unite the larger Gusii region not about Kisii county. At the moment we are working on a project we sent our proposal to the governor ntomanyete ng'a ebinto ndikobire totari tonya gokwana amang'ana amange but again we are working twaumeire youth county executive whoever minister bakorokwa o Kisii county omongwana Eric I have met with him with my team twa discussed on some things chire underway we are supposed to have Chi youth council chikoro from every sub county. Bomachoge has a, a, a youth council, a chairman yabo is the real commissioner, I don't know gose bachenchirie ebinto. Bomachoge borabu the same, Bomachoge church the same, Bonchari we have leaders there, ntobwate ekiaramba kia Bonchari. So youth council tari ng'a mbobasiokere. We are working on some groupings totagete korora ng'a ntonyore a way forward but again siasa buna egocha oh intwe bagirango ntokonyara ko unite na banto gete, abanto abwo babwate enia embe ya ogokora iga na iga, such a like childish politics nere egendererete but again, baria ba bake banchire ko work naintwe, we are working on a bigger thing, when it comes through moche morore obuya bwaye. Ribori ndadake naende riaborigwe andake ase eng'encho esio ere ase efaida y'omwanchi omoriri naroro oborie andake inki mobwate ekio ogoteba togochaka raye Dan koba Marubo oikire gosanga inki obwate ekio ogoteba igoro ya eki giakorekanete igoro gia kisiasa andake twabwate omoyega bwa amatanga bwo omoeni oyo okabeire omonyakerogo gose principal ase esukuru ya Kisii National Polytechnic na tokarora Koruterana gwe chinkwana nkonyarete koba buya kuya ase aba barenge ororo, ganda akegati ya omowaziri bwe chisemi omanyekaine buna Ezekiel Machogu amo na oyomogavana bwe county ya Kisii Paul Simba Arati, ntoroche naro omokomishona omoyia bw'ensemo ya Kisii onye tindasira rieta omanyekaine buna Mister Kibet nere nasangete na tokarora korutana kwa amang'ana nkobeti kuya na eng'ana enene yarenge ande ake Abasae baria barenge aria mono mono be Polytechnic, ekoreka nebasi egetire, kong'ana ne chinkwana chia chiabegetwe, ande ake mbaikeretwe bokong'u sana igoro ande ake okoegwa ebesa, gokwana ase amatanga, timanya ande ake ebi onsi pi ekero bigokorekana, aye buna omosae inki obwate ki ogoteba? Inche egento ngotebia abasae, chingaki chiaikire totige gotubekwa. Abasa abarayi aba bakorwana, aya nabarayi babwate business babwate they are friends. Nabanto bakorwana in public but in private nabanto bare abasa abasani. Aba abaraikeri bakorwana abanto bakumia nintwe bari tokorwana. Those people are friends nibagototumeka buna etaracha. Nabo inga omopira okorora gose ema etimu gete egoakana omopira gete abasabiki nabo gento ki mokogecha na iga bosa. Egento kenge igoro togako negento kenge ekebe sana. Naende nkiabete Jumatano ogembo ase amatanga arenge eplot ya Paradiso, egari yaye egumende ebiagetwe gento ki? Amagena. Ase chingaki echi chionsi pi, nabasae ba gento ki? Bakora egento keria. Ase engencho yake, abasae mbabwati gento bagokora mostly, abasae bare mbabwati employment, abasae bono bare for ogotumekwa na abanasiasa gete ande bagosiga iga. I remember 2020, 2021 Ongwae the former governor atebete naki Gusii eye Neche gento ki? Neche ebe buna obonyira. Ekeene twarorire obonyira bogokora gento ki? Bokorwa gose iga iga. Ninki abasae togwanchera togotumeku naba nabanasiasa abare supposed gotokonya? Abanasiasa aba mbabwate opportunities chia employment, mbabwate opportunity barato connect gochia twende outside the country. But bono bangire gotu empower erinde bamanyete bagotu empower bache gento ki? Twachire ko konyora am twachire koigwa amaiso. Bono baria the the best decision bagotokora bagotumia 1000 twende gese protect twachi korwana bagotumia 1000 twachi twende gogemba twachi korwana ase amatanga naende 1000 echi ogotumia gento kechi kiogokonya etwogobeka gotumia esimi goekuresa ere echire kwa petero bono ochie abasae gwasomire kwanyorire chipapers chiao ninki ogwanchera ogotumeku na abanto baria ba make it in life abagambi aba bonsi tobwate aba MP abagavana aba aba women rep rituko ndiyo bararwane in public Ani nabarwane baraikore, egento bagotumeka, egento togosaba egavana yaito ya Kisii County, egento togosaba abembe baito ba Kisii County na abagusii chimura, inkwancha more motige korwana, motwe abasae ample time, mototebie chinchera togo toraike tobaikere. Aba ande toroche abasae aba mote mwaretire bad examples ase tore. Aba abasae mwabe elected, egavana na omosae. Abempi bo mostly abempi 80% bachore gosia na abasae. Oroche mwasariri Kisii county bono tobwati gento ki? Yabeire buna chinsa chinde chio chiokorwana. Inki mokore inki mogotua example ki? Oroche next torabori chikura ntwakerwe chikura? Mogoteba naki mogoakera abasae mwareta egento ki? Mwasarire. Oroche baboraire nkoritaya bare baborotwe nkoritaya bare you are the intwe tochi gosoa intwe egenesi nere gosoa moraenderera korwana iga abanto mbache ba believe story. Ekero nogosaba abasae baminto, chingaki chia bono iga, let us concentrate naki toko empower intwe abanyene. Abanasiasa aba bagoteba torwane, let us batwe nonye contract tokore. Tiga batwe chiringi twane chinsa chia isiko echi, president akwenda go fight tonyore chigasi chinsa chia isiko. Tiga batwe gento ki? Batorete chigasi echio. Buna abanto abasae mbaro bakorete egavana ecampaign manyete, saidi buna gavana airete iga, babegetwe isiko. I had a lot of abasae almost 500 abasae bainge Simba Rescue Team. Nonya na oyomo tanyoreti egasi. Babwate amasakara. Amasakara babwate baetaneti nonya na egavana. They have papers. Bono abasae bono bakire bang'ainiru bachaka kogenda gokura gokura ase amatanga. Inki motari gwanchera mosike abanto bakure? Inki motari gwanchera mosike abanto bakure? Eserikari yaito ya UDA yaretire egento echiproject ase eground. Abanto baria bare close to president mokogaidie president naki akonya abasae ba gusii? Twarora abasae ba boikoyo banyore chigasi. Abasae ba boikoyo nonya abarimu barikwe boikoyo I have friends barikwe boikoyo abarimu barikwe like abarimu barikwe yaani bare term standard term standard bari boikoyo gusii. Ntobwate eCS ya education. Inki gwakoreire abasae ba gusii? Abasae mbarenge kwarikire gusii. Egavana, abasae, egavana promised koira are abasae China bachie gokora gento ki? Egasi. Abasae mbarenge koirire. Abarai betu mono korwa osoro na omorai omonene tosigete gusii iga iga ase parliament. Abasae mbarenge koira eparliament bakore egasi eye. Abasae mbarenge kwarikire obwari, abasae mbarenge kwarikire chidepartment echi tobwate eserekari. Abasae ba gusii torarware bakaririre. Abarai baito twabachorete, abarai baito nabasae, ngocha motwe ample time. Motwe a good direction tokore erinde abo tokorumia na intwe bono mwatosareirie omanyete orete goika gwakora ebinto bia goika emiaka ebe kwamanya gochikwa ekiagera nogoteba bare bare less than 50 bonsi egavana ere less than 50 aba MP ba Gusii bonsi nabasae lakini Gusii yasaretwe. Mochi korwania Donya, Donya nomonto okorwania naki mokorwania oimete. Nake Dani chipoint ribori rimo riareta chipoint chinge sana korwa ase Dani tiga achirenge ring'o korende ase efaida ya omwancho omoriri ande ake otebire ande ake ase ecounty ya Kisii abajumbe 80% na abasae korende ase efaida ya omoroberi ntobwati moe mojumbe onde bwensi ore omosae ase eng'encho omosae na oyobwate emiaka inse ya emerongo etato na etano korende ntobwati onde bwensi ore omosae korende baria bare inse ya emiaka emerongo etano ee ntobwate gati yabo korende mbakoba 80% korende na abake bare korende eywo nere ase efaida ya Omwanchi omoriri naye ekiakabere pi ensemo ya igoro, segi ere otebeti ororo onde taiyo oumiete basemba oyo barwanete korende okoruterana kw'amang'ana nabio biarenge ororo marube ebinge biakwanirwe ensemo yao. Kwanza mwana ominto inche nacha go debate political analyst I'm so shocked ng'a tindanyora political analyst estudio to start with you owe, you owe me an apology on that I only came to debate a political analyst. Other thing, my brother oresire ebinto ebinge sana and again timaeti ng'a ng'ai are gekora agocha moina oirana moina baria achorete naende obaaka naende oirana aba atachorete bado obaaka bono tindamanya ng'a ng'ai aberete. Bono nonye econversation ogosimwa ng'ai ogotacha ng'ai otari gotacha. But again, tiga totige siasa ya obwana, I call it childish politics. In any forum buna ore iga, it happens ng'a inche na omwalimu, ekerasi nkere naende nyore abana bagonsasokera kabisa bakongokera, ekerasi nkere naende nyore abana batari gokora ki? And it depends with the subject ogosoma. Omwalimu osia aria aende ekerasi ime, the way abe arabe received ekerasi ime is the not the same way omwalimu maths arabe received and you know the reasons as to why. Bono iga ase yaikeire. Simba Arati is is just focused on national politics not county politics. With the county politics he is done, he is working. Lakini abanto baria bakorokwa ng'a Azidi ananga sababu takorora because omonto obwate enkoro embe nokora ki? Tagokwancha, takorora magenderero. Let me give you an example. Nki kiarenge igoro kiare kokozi alarm? Nki? Because Gavana asoete omokutano, abanto bagakura bakamochia, bakamoelcome buya, gavana agaikaransa espeech ekagenderera. Aria naroche esiasa egotena gegoteba ng'a chibesa echi mokoegwa mia ine mia tano, the ju the UDA government has money, tax bakoira korwa ase tore echire chinyinge, inki batakorwera nabarabwo chibesa abana baito banyore? Because for sure, onye chibesa chiakoretwe mobilization for yesterday's function, the UDA government spent a lot of money yesterday. But again, tokonyara kogora gento getagoreka because governor baka buna okogora abanto ikomi abanto batano na abagavana. Because abanto babwate that general love gochia ase governor for no good reason. For one, igoro eyarenge nobororo na hasira because the national government through omo CS oito they used a lot of money komobilize abanto. Lakini abanto ekero baika eground bakanyora ng'a omonto Nonyare go prove mbatumegete chibesa chinyinge? Eproof nero gose nere okwanete igoro ye chibesa baka amount. Is the same CS okwanete. He even mentioned the amount abanto baetwe. Igo bono onye proof kere ororo is the one went korwa atoe atoe chibesa chiria because na mentioneti some figures 400, 200, 500. Omonto onye nare ofaidigete na omongwana oyo omo omo omosike omosike Duncan atebire ng'a ebijana ebi biakorwa onye onye abanto bare bafaidigete nabirobio gekora mbianyorete ebesa ya okoriera esuguma ewiki eye mbanyorete. But again the kind of speech, the kind of sentiments chiare korwa korwa ase county commissioner And again my brother aye nomanyete, the national national government ekero ego ekero ego provide security, ebwenerete go provide security to each and every kind of persons. Omoibi, omorogi, omonto omuya, omonto bwa ekanisa abwenerete koegwa security ne estate. If omonto okabwate amagoso airwe koti akore ki? Achie koba charged ororo. The county commissioner noro ogo operate security chie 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 county yaito at the moment ya Kisii. There is no way oraenda in public oanse koruta amang'ana bagakomention omonto in public when you have the evidence. He should have gone arrest governor onye okorete amagoso gocha amatanga because according to me, amagoso akorekanete igoro amanene naya governor gocha amatanga. My brother has mentioned about respecting the dead. Tindarora governor gakorwania inye omogaka Nyariki let him rest in peace, tari buya komomention but tindarora governor gakorwania omogaka Nyariki ase atomogete. He went there peacefully. So, ebinto ebi bionsi pi ng'a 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 omokungu akarwanigwa ng'a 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 amatanga ogemba akarwanigwa, ng'a egari egakwa ebirore. My brother ekerore giateke nonye na egia esimi eyio yago, mpaka ebipisi bitoke mesa igoro abwo bi biateka korwa ase ekerore eke. Tekonyarekana ng'a egari eria yare goakwa rigena, then emanye koba kerabete se ime mh, nonye na rigena rinde riagete ng'a iri you know, sometimes nonye ekero togokora siasa, tiga tokore siasa ere mature. And again omonto omogototebia ng'a tokorama togochoria, ing'o omobegete chibimpao? He has asked about governor ko reward the Simba rescue team. Omosubati oyo ere gwatete ng'a oakirwe amagena, inki a rewarded the queens? Because those lady they died with her. Bono omosubati oria goika omokutano iga abasubati baria batwererwe batwererwe bamoterere bamorigeire chikura, osoe egari motebi Simba ng'a ga etinga gasi, ogenda. Bono igo onyorire amamuraka oyo aiswe ebikoroto bia igoro, agokwana na amadharau, doesn't respect leaders, we can't live like that. Rigereria, security apparatus in Kisii county bono iga as we speak, because inche nonye nimanyete ng'a I'm under them, the, the, the one babwenerete go go protect. But when they've taken sides, ntokonyora equilibrium ase amang'ana a security. How sure I am ng'a bono iga inche buna omonto ngo defend simba buna egavana yane nakerete ekura, ng'a omo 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 county commissioner narue order inche koba arrested, regardless of the mistake nkorete, nge take it lightly ng'a namagoso aya nambwatire. It will be difficult. Korende nimanyete ande ake ase efaida ya omwanchi oria nimanyete namange anyare koba gosanga korende ande ake igoro yaye ng'a nerengete oborendi oyo na omokaunti omonyia ochire magega ya Tom Anjere konyara koba gakoenda na omo county commissioner omogeni ochire. Ande akekaba yarenge buna introduction ase baria ba ba ase omoyega oria orenge igoro omowaziri akanyara koba gakomointroduce na korana na enkwana ya omo county commissioner omogeni agateba ande ake ase Kisii ebinto ebire bibere amagenderero na oborendi na goika bibwatane. Gati eyio nere enkwana yakwanetwe ase enkwana arwete ya obogatatu bwe chidakika ibere na chidakika isato. But bono- Timanya nsemo ki okomochia ase enkwana eyio. Ensemo yaye nkomomochia neye. For one, timanyeti gose nomanyete ecounty commissioner ya Nyamira county. Ntamanye gose nomanya nomwana baye. Nomomanyete? Ni by name. Nabiranyare ekero ntomomanyete, but Kisii county nabo okomomanya. What I mean, in Kisii county we are using security apparatus for political gains. Tindarora gose yarenge necessary county commissioner gotwara espeech iga aria. If you are talking about a launch, let them call us. Gose iga ere batoloncherie county commission eye onye onye bare bakolaunchiwa. And again the county commissioner went direct aka mention governor gakomotebia ng'a for example abarai mbare mokorenta abanto bacha korenta furugu gokora nini agateba ng'a aka mention erieta ria governor akamotebia ng'a Kisii hatujakuja starehe, starehe yetu huko ni kazi. You see? So he's like atete go associate governor na the kind of reception the Udaku government yanyorete yesterday which is not correct. As a county government, as a national government, as a, a county commissioner, you just need to be neutral. And that's why nachake statement ene ng'a naki, omonto omobe, omonto omuya. Nonye eserekari tegocha erore ng'a bono omonto one omoi omoibi moite. It doesn't work like that because in our country ntobwate esheria ekogamba each and every person. Onye governor amaene obwate amagoso ya okomobilize abanto igoro bache gokana ng'a mbategerera speech ya abanto abande bare gokwana, good and well. But again, kere governor are gokwana, chinkobi nkwaku chiare. Kere CS are gokwana, chinkobi nkwaku chiare. Nki kere chinkobi chiabucha gocha moino nki ekobera emagoso? Narora ere ebiombo bia habari, nainwe abanto baminto okaba straight, narora ebiombo bia habari bigoteba ng'a, ng'a governor, ng'a bachete loggerheads na na CS. That is not true. In fact CS echete loggerheads na mourners. Because inche tindochi ase governor bakoruterana amang'ana na CS. CS ekero akorete aya naroche asogete iga agakora ki? A disappear. He never waited for the governor to give his speech, which is very incorrect. Gekogera ekero ore leader engiya and you know you have points. He said tagochi gotaka korora amang'ana ya obosensi na binto binde bionsi ebi akwanete but he has to give this Simba respect ase deservete buna egavana. Why is it difficult? And again he is a youth. My friend he is a youth. Otebire ng'a abanto aba bande bagaka mbari gotosika buna chiyouth. Ere omonyene ekambi are aroche egotoruta chintacho intwe buna chiyouth na oborai obwe chiyouth. Lakini nabwo agoakera chinkobi ng'a naki? Nabwo abanto bakorete ki? Bare babaronge. Why? Because as a county government nebwate role yaye go play ere quite different from ere national government but the two must work together. Nki gekogera Machogu ago find it difficult ko work together na Simba? Why? Simply because buna gavana abatebeti otachire chipipe gete chiarinire abanto oxygen and I believe in that because nachire gotema gotegerera ng'igu nonya omonto oyomo orentire ecase against governor bia fraud gose ebinto binde bigokorwa bitari kulingana ne richiko ecounty government biaborire. The only thing oraigwe my brother iga bagotera korwa their side respect the death, respect the death ng'o oyo ochire osukire omonto nyagosira ase araire omonyegeiri ng'a boka ng'o? Nobody. In fact they are the ones batari respect the, the death. Omosubati oria achiete iga aria agoteba ng'a narentire chibesa chia chief whip. Politically ntobwate abanto ne chiline ne chialignment chiabo. Eri eye ne ya monto gete eri eye ne ya monto gete. That is normal in politics. Again, kera atebire ng'a nkorware chibesa, the kind of reception anyorete, she never acted as a leader. Kera monto a amentionire gose akurire gose akorire egento are gokora, she could have acted differently the way abete acted. Ekero abete nere emotions, oyo tari moino chiare gocha, you know, ekero ogo- ogo- ogojibishana na ecrowd otamaeti ng'a ng'o ogojibishana nere, then bono you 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 aye naye obwate amagoso. Lakini emete marube nakoeire chidakika chinyinge sana kore kobua echi nanyare But again nari arente amang'ana amange, arese amang'ana amange. Nyare kobaikora nere ase ere ase ensemo yaye korende nimanyete ase efadi ya omwancho omoriri korigereria nimanyete nimanyete nabasae more korende Omwanchi omorigereria ataete omorembe, omwanchi omorigereria ataete chimeme chimeme chi'abarai aba ba bakoirigwa na ababwatani korwa chinsemo chionsi chia Gusii, baigwanaine, bagokwanera amagenderero buna goika goteba, ensemo ye chisemi ninki gegocha, ensemo ye county magenderero ki agocha, akore ki omwanchi omorigereria atagete atagete komanya korwa ase ekenyoro omari, ninde agocha konyora epaara, ninde agocha konyora ebasari, ninde agocha konyora amache, naki eganeirie. Korende kogosana oko kogendererete. Aye na inche ntomanyete naki ekero ogosana oko kore ororo, ebinto mbirobio bitaikerane. Nonya omogabana omonyene natebete naki, ande ake ebesa ere gocha goetera okobwaterana gati y'ense ya Ki- oromo ecounty ya Kisii na isiko, nchiakaete korwa 400 billion goika 120 billion, ase ocha okong'usana na oko oko. Indi toraike omoerio Dan. Eh, mo murari ndemo, one thing nitanda rectify one thing omo my friend Marupa ateba, tamanyeti esinde UDA inde gose no ODM inde. Korende chinkwana chiabo nabo chikoorokia. Ase eng'encho inche inde gati gati ase eng'encho amo ngotete omwa omosae, inche have my own money, tigo depend gose ntomerwe na omwanasiasa onde bwensi gento ki. Nabo nkoba UDA lakini ase UDA ere bobe, nkobotebia gento ki, mbobe ere. So, ase mbare bobe, nkomotebia eh mbobe I don't expect anything from the government. gose from the county government. Omosae onde bwensi ogokwana obuya bwa Simba saii, abwo abasae baria bang'ainirwe batebie naki totari totakorete mtandao ntotoke gento ki? Ntotobe egasi. I have facts ase eng'encho yaki, abasae mwateba amang'ana a Simba Rescue Team, Simba Rescue Team yarosetigwe mwane nyomba. Abasae bachete amo tokarosia egento keria, tinenge team eria, togoteba naki torosie Simba Rescue Team, bakarosia, barosetie nyomba mwane ting'ina kone mbwate ki banyarosete. Ore abasani bao bare. Aba korwa machoge Simba Rescue Team yachogete yasogete korwa machoge. Simba Rescue egekora ecampaign, maruba nabo ba nario bono bagento ki? Baacha. Buna eserikari yabo iga baria baroseti bagakwa isiko. Onde bwensi nocha abande gotebia eti simba ta simba etaya simba etaya, mbatebiwe naki togi simba mochie egasi, but abase aywo ndemu gasi teiyo bakoegwa, gasi teiyo county, gasi teiyo egento egento abasae aba ng'ainirwe na simba barakore, barigie enchera eng'ao nonye ya online eye ase onde president ateba, baate chilaptop buna president ateba banyore gento ki? Banyore chibesa. Lakini notogi simba gosakera saii mpaka mambia, forget. Inki ba- inki bakorete simba? Those people started the campaign ya simba mbae simba saii. Aba- abanto baria ba- ba- bakorete simba ka- campaign mbai, bono barabwo nkai baruera, bagote simba. Kondake inse etaika ndake riborio ndake inki kerakoru erinde obotoereru bobe ororo omwanchi moria anyore The amage best amage thing tora abasae ba barelax batige gotumekwa naba nabanasiasa bairane to the setting abasae banyote bagote bagotangasa UDA Jubilee bairane to setting buna nachi inche omonyene nachire setting naro naki egento egento kerankonye ninche omonyene kere gento ki. Bono ogochaka gosupport aye omonyene bono amang'ana ya gosupport gocha oche orwanere oche orwanere omonto gete oche ota orwane amatanga bikoera. Erinde abarai baito bakorora naki abanto aba togotumeka bang'ainire. Bakoirana barobwo bakora gento ki? Naki bakorosia gusii yaito. But as long as abasae bagase gotera abanasiasa, inche nakanire, inche noyo ODM naenge, natebire tirigote tirigotera mwanasiasa mosacha omonto saii. Na omosani one Marube iga iga, obere mpaka edepute gose edepute ga president ya omonto gete. Bono ebinto agototebia saii mbiri ko make sense. Ase engencho yake, ere aya nabanto barokigwe, egento kero ere ngoteba, baruteire gose ne ebituma. And is a being of time, gasi mbuya kwa omorimo gasi mbuya kwa. Gasi omokwe sahi na simba. Genda morigie gasi ng'ao morakore. Sahi simba erengereti naki naki akoba elected 2027 with new friends. Tari inu inu mwarenge ase ekambi ya simba. Ase mwaretwe nasi oyo omonto amorete omokomishona omorete. Andake barebe gwakwanire sana ndake nakoinsete koiraneria amabori maya gokomentia Egento eke kere rahisi. People live with hope. Na hope nere gokoira borere, gwasieka omorango oo gwateba ng'a mambia ninche mboke ng'igore omorango. Oise komanya ng'a nogende nyomba ochie orare okwe, tokoigwa togosieka morango, no need ya gosieka omorango, oranyotige wazi, baria gocha go correct ebody yabo bakore ki? Simba go promise abanto ng'a marube ntetee ninche nkoe egasi, that is That's it, it. it keeps me nanya gokora ki? Nanya ko move. But again, brother let me tell you, him with his master Mbamaete go trade carefully. Egento eke agokwana igoro ya Simba Rescue Team negento kere egeke ntatagete ko respond to. But again ase eng'encho akerentere to limelight tiga nge respond. Simba Rescue Team as we speak it has a company ere registered with those members batigarete koba loyal. The chairman aga quit akaanda egento getoka ng'a e double chance bet. Akabeka okogoro okoma na okonde ang'a, igaa oko gokorimera onyore okongokora ki? Nkore ororo. Matusi gochia ase gavana, oh gwakorire ki gwakorire ki? Akajitoa. I took over as a chairman. I told people bagacha togachanga chibesa igoro ku 200 each ase members baria barenge ororo. We registered a company, the company is there. December eyetete, Registered buna NCBO. a company boronge Okay. limited company. Okay. Omongwana otamanyeti. Last year December, Simba called all his teams but he has a special sitting na Simba rescue team. We told him what we have. Intwe buna egroup yao, twaregistere company, governor, ase intwe ntwakwete naye. Intwe na vijana biago naende tore drawn from Kisii county. Abamachoge mbaro, ababasi mbaro, abanchari mbaro, nini nini. Kiranyarekane ng'a norore ere buya otorangerie. Intwe nabo tobe ecounty to supply chikaramu abanto bakorikera chiofisi, we will be grateful. Namoga- namoganyete. Is underway. Governor himself gave the members a promise yabaete. Eyio ntatake kobeka age ekero nanyore ng'a abanyebere torabange isiko aa. Totagereti ba- basae bande banyore. So we are just waiting and that hope namotebi ng'a ki obwate hope, okonya korutorwa agatuma aka kwanya koria. Kokende onye korutorwa egetuma echi ekenyomba esie ekeru yaraigotire koba yare gokora ki? Koba nchara te- teragera. And again, egento nkere kiamentionire, ntagete komotebia, intwe buna tore iga, ntotegemeeti mwanasiasa. My brother ng'a naika iga iga mwanasiasa taiyo omaete ng'a naika, onde taiyo ontomera fare narinire egari gochia estudio yaito ya Ndizi TV. But again, ntobwate ebinto bikorani economy yaito, biria ebike. Omwanasiasa aragosike, ekero arakorangeria gochia omokutano oye tomosaba fare. Nabo okwenda aragotegerere, lakini omwanasiasa aragochaye, ekero agokorangeria gochia omokutano omosabe kere ki? Efare. And again, Simba knows how to reward loyalties. Simba has got a very dedicated communication team. Abangwana bare iga aria ba Simba communication team yaye ebwate structure well well facilitated egokora egasi. The adjustment of youths drawn from Kisii County, all the sub counties. Ase embura yachagete komoitera noo ntamanyeti because ago complain about the gov the the government ataakerete chikura that's what he has told us he never voted for the the current government tobwate eye county government but again he is questioning the same government why? He is not even co he is not even questioning he is just complaining ng'a mbaroo barenge batarakora ki? Timanyeti gose kwanya gotwara such a claims ng'a mbaroo barenge ororo batara bataraba facilitated gose baratara and what was the agreement? Maybe mbabwate agreement na omogavana ng'a after this you do this. He is saying ng'a nigo egavana ere focused about 2027 campaigns. That is common with every politician. Our president noo amenyete chigari igoro is campaigning. Our good women rep he is busy with sympathy from voters. Oh gari yane yakirwe rigena, oh rero na oh rero simba onto ntogoreirie eriso, you know sympathy akonya ko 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 kobokia eground eh with sympathy. Kwarorire? But again what is the end game ya ebinto ebi? Nsiasa bado tore. Omwanasiasa tokogani ng'a bono simba atige ko ko campaign ng'a aende mogondo achie korema. A politician will remain to be a politician. Naki amarube korabwatire abwo nimaete eng'ana namange anyare koba akagosangwa aiga, na ase omwancho more egasi yao nokoba gati gati koigwa chinsemo chionsi, korora nkai ande ake ensemo eyemo eraereire goetania eyende, naye omonyene kwanyara koba ogokonacha okonacha kwao kwabene, Igoro y'eng'ana tobwenerete gosanga emarogoba rero igoro ya ribaga ri'abasae ase siasa na oborai mono mono ime ya orogongo rwa Gusii. Na gati y'abaria bagatorikire chimessage ensemo ya SMS line echiaye naro goteba ndake Marube I'm shocked in you if that is leadership I'm sorry just simplify your statements andake oyo noyomo obo naro goteba ndake hi Ndizi TV I support the political analyst Duncan that chief whip and CS education We've not received any links za kazi. Marube is a good leader. Marube is a good leader, but he is Team Simba camp, which we need is true leadership that can bring both parties on board and assist all youths. Ndako kono ogosanga kwa gati amaekare buna Ronald Moracha korwa chinsemo chiri chiakoe ensemo ya Facebook nimaete nabange sana babekire ebengeri biabo ensemo ya Facebook rindocha iga Elfin Lydia oteba ask Mr. Marube what What are their plans as Bobasi Youth Council as far as uniting the Kisii youths because they are only active ikwaya twaikire gosanga igoro yaye Honorable Andake omwanchi omorigeri gati ya baria bagendete gotorikera chi SMS chiabo Andake nindocha iga Honorable Ombata oteba I'm watching you from Mote Oiribe mbuya mono Bogetaurio Dana agoteba Marube you are making us proud Ndocha iga MC Ogwoka oteba, Mister Chair, I am tuned in from Mombasa, tuko ndani. Honorable Kevin ateba, I salute you my brother, my honorable brother Chairman Mugabe Dan. Ndocha iga Honorable Ombatha akanda oteba Marube is a great debater. Ndocha iga Swanya Nyachuba oteba, thanks for the conversation. Youths are not well arranged to be leaders because of ego. Tweanchete oyio nkoreng'ana nere Swanya Nyachuba, Kisii County Government ande ake naro oteba nagendererete koba gakobwatia nirocha iga Mokogoti Julie ateba buna My teacher, my political advisor, my chairman, Bobasi Youth Council, big up, I'm watching from ebiosiki bia Bosongo, you always don't disappoint. Nirocha iga Rachel Monyenye ateba my able chairman, Inche manyekane buna Maebo Chairman Francis Marube, Keep winning you are capable. Engineer Taylor Raini ateba, Huyu jamaa wa katikati andake nebirengererio andake abwente amoikere ase ensemo eyemo ase eyemo. Sonya Nyachupa onyarire koba gakomenta emessage ende. Vinny Kiongozi agoteba, Whoever much is given, much is expected. The youths must either shape up in or shape out depending on what they want in life through politics. Some youths just need handouts, others need contracts, others need employment etc. Hence it's a personal responsibility. Ere agosemia abasae manya inki otete goikerania goetera siasa, tigwechanda moono na egento onye ne handout aye nyerigi korende tigwechanda mono ase ebinto binde oyo koreng'ana nere Winnie Kiongozi. Honourable Ombata agoteba Chairman Marube okay, Kennedy Okong'o agoteba pia County Commissioner na CS waache siasa ndio amani ikuje nokobori kwaye Kennedy Okong'o. Engineer Taylor agenderete komenta amang'ana ande ndoche kobweta oro Dan it's all about politics of dominance Machogu, Osoro and the team ya governor nebirengererio biaye ning'o obwate ose korokia ning'o obwate chinguru kobua oyonde oyio nkoreng'ana Superiority nere complex. bogeta orio Dan Fred Nyandika akoteba Fred Nyandieka Mosima agoteba korwa chinsemo chia Sosera ime ya Nyaribari Masaba Nao inde ime y'omoroberio mpaka omoerio na Rasugu Caleb, Isaiah Moyuayua gati y'abande oyio Fred Nyandieka. Nindoche aiga Moresa Fay ateba we are watching live from Mwembe. Livingstone Momanyi ateba am watching from Saudi Arabia. Jackson Onkundi I am following patiently mbuya sana oteberete eru patiently nkoganyore mbuya sana. Grace Ongwenyi ateba I'm watching live from Chebonyair Nyansiongo. Munyama Eugene agoteba the great man. Vinny Kiongozi agoteba andake nebirengeri biaye bia bene. Okemwa Domitiana agoteba andake agokwanera igoro ya gwakerego kwa omogavana Simba Arati. Engineer Taylor Raini Mokogoti Julie Andake ebirengererio biaye biabe na agosanga. Nindoche aiga Honourable Ombata, how can a county commissioner lecture a governor who garnered more than 270,000 votes? Kisii residents have much trust on their governor than their county commissioner who acquires his position ngete by reward. Noko nebirengererio biaye Honourable Ombata. Onyango Agra oteba keep up, keep it up my Brothers in the studio, Jackson Onkundi ateba Marube is factual, korana nere, Engineer Taylor Raini agendete komenta Geror Babake Miles and Kevini Kiongozi Onyango Joff Agrey ngati ya bari bare ensemo ya SM, abare ensemo ya SMS line Elfin Lydia agendete komenta ask them any question na kororira sana Elfin Lydia Teresa Kemunda ateba I'm tuned in and listening from Murang'a County. Asante. Jackson Onkundi agoteba Mugabe andake abwate akobochi andake chinkwana chia Mugabe oyu Jackson Onkundi. Ndocha iga Prince Sultan agoteba aye done after this go okay ebirangero biaye bia bene. Vini Kiongozi agoteba agokwanera igoro ya siasa chie county ya Kisii. Nindocha iga ndake Elfin Lydia Kennedy naragoteba ndake Kennedy Onyango Johnson Mugangi Ogega Willis Azaria Azaria Terov Amia but I feel represented as a youth Marube is indeed a brilliant guy keep up the guys keep it up guys natemire sana gosoma message chaino baritasoma ndake chirabe chiararete eseme eyemo mono gose nchiareng'anaine keboikeranu twatema ase echiwiki chire bosio Twabeka ndake chinkwana chiranyare koba chikoagacha na tari gotagora, goetera ase omoroberi oyo bw'ekeumbu gia siasa ase ime ya Ndizi TV, rinde twemanyie amange. Nimanyete nomoroberi torasange mpaka mambia, amang'ana na amange, obuya bwonsi bwa siasa buna ogochaka eng'ana, ekegenderera komenta gochia bosio korende ande nimanyete goetania omwaka oyomo onyarire koera bw'obokoreri bw'eserekari eye ye county ase amabaga ao korwa ekerogo kia omogavana goika ase ekerogo kia omo MCA, abanto mbaganyete amagenderero Abanto banyete efinancial year ya kabere erache ase omotienyi o gatano na rimo, gati y'ebinto binde biganyereire, timanya ndake aye ensemo yao, advice ki oranyare gose ki oranyare koba gokwenana ase abaria abachore be county ya Kisii. Egento nko request gavana oito, ge concentrate mono ase amagenderero atige go complain so much. Ekero ndoroche president yatemire korwera chibesa in time gochia ase county. Ande egavana tiga eakane chicontractor chigasi gete ki? Chigasi chikorwe. Ekiagera Kisii County nere saii nanyia ndamoa marks 30% eywo expectation twabwate aa ase abanto babwate asare did not expectation rinde asare aba inche aba chikura chirakeretwe need to do more. Chisegi chireduce Kisii County, Kisii County eirane aria ase etakeirwe koirana. Aba amabaga ya abasae abe created, abasae baba banyore chigasi, erinde torore ebinto birane to normal, ekiagera saii aro things are not normal. Kogesa omanyete oku noenda ande onsi noenda efactory ende yonsi noenda nonya na amatanga, yaani any function okoenda, oigweti abanto baria abanene ngocha bare, nabo amanyinga agakora asere ake, ore gento ki? Oro obwese inkorwana ere, naende akonye gavana ateme gokonya abasae. Korera my friend buna ateba na narangeretie abasae nkorangeria abasae to stadium but information nimbwate aba abanto baria bakwenda oo egento akobaa na obosie. Bono obosie obwo abasae mbakorire bagotoa time. Tiga egavana at nere toroche, ntomanyete ntoroche president oyo motware akare gose igo togokwana president taigweti. Egavana bakonyora information eye tiga a create arete Kisii county ebe to the map ya Kenya cause he have nabwate kera egento keragere Kisii county ende motwe. Na aba MP aba baito buna inche nkorwa Bomachoge tiga bakore egasi, aba MCA bakore egasi yabo, abagambi, aba chief, aba assistant chief, mpaka county commissioner na omogeni ochire, oche omonto ochire omogeni mwago Noria tatoramomanya just one week ochake go complain. Bono aki naki omonto arache otomomaete nonya okomomanya. Omonto ochire ma bono moroche esida esida nere aro esida aro eye abanto ngoteba bare esida nere Kisii county. Oroche omonto ochire just one week old mbuya kwamanya na omogaka. Oroche omogambi ochorire omoyo omoge oria orabete omobe akaenda. Oyo ochire tara that that was the first public appearance akorete. Lakini nkoroche egento eke Already bamo bamotebia nomobare. Totigane totige kobe o complain too much tokora bari bare bari bare in power na bari batari batari in power kera omonto akore erole yaye. Na intwe aba youths tonya korera ye chigasi tonya korera ebinto ebinge toibori nki gwakoreire your community. Tari lasima oche ochoru, tari lasima oche onyore egasi omage gento ki? Omage gokorera your community. Personally, ngoikwana inche Mugabe Duncan, ndi omonto omanyete nkorora news, like I've supported more than 50 kids korwa Machoge Church. I've, with my foundation, yanyare gosupport abana baende esukuru. Na omosacha ore, tari la omosacha ore nka, aye ninki gwakorire? Omo omonto osapotiri omwana aende esukuru, naye bwate nobwate omwana oyio omoe transport, omoakane epikipiki emoike esukuru, gwakorire gento ki? Igo gwa play a role buna omosae. Igo ntorigerie baraigwetwe boka. Nonya ase chifamiri abanto nkorwana bare. Nonya na maombi nakonyora mwa mwagosanire lakini toconcentrate in negative toirane to the drawing board totore naki naki togokonya Kisii county yaito naki togokonya Nyamira county Nyamira yaito. Abasae tosukani nintwe gose ntobe abanto. Ekero togenderere korutana amang'ana iga togenderere korwana ase tiga toraende. Take bwatera agwo ande korwa ensemo yao Marube, Ande ntobwate abarai abachore ase chiward tobwate emerongo ene na isano chie county ya Kisii, ensemo ya Nyamira ntobwate abarai abachore, ime ye chibunge inye chire ase ensemo ya Nyamira, chibunge kianda ase ecounty ya Kisii, ntobwate abarai ase ebirogo bia obogavana, obosenator, obo women rep, obo deputy governor, mbosemi ki orabae ase omwaka oyo okabere bwa obokoreri? Ntararwa obosemi, then I react to what he has said. Ase edaika. Ase edaika eyemo. My brother agoteba ng'a ere okonyire from his capacity biria bikanyarire koba gakora ng'a nabande nabarabwo bakonye but naende omanye gocha the other side otebe ng'a these other people are not doing the right thing. For for example, ako mentioning abasae barangeretwe bagachia koegwa obosie, eyarenge festive season. Ekero agokwana igo omanyete nonya omosae nore ase nare ase egete orabase komoragereria onye amaragererio abasae bagokobwata, athure omokwana oyo. Abasae mbare o December eye yaetete batare konyara koigorana na obosie obomo bwokorosia esuguku. Gavana ndeti ki ata respect ekero arentera abanto aba obosie oba. Goshare na abanto ene festive season goshare na barabwo as his team magosokia aro ng'a akobaa obosie baria batari tiga ndwe abwo. Simba. Kare obosemi bono ase ase nini abarai abachore ba Gusii. Nkobasaba iga babwate omofano o Governor Simba Arati. At the moment abarai baito egento bachire gwansa gotaka gokora mbatageti kobwata keene. Ekero omonto okorokana goteba ekeene okorokana ng'a ore jeuri. Naki koigwa atang'ana koroka riiri ng'a gose omogaka gete naro orenge otebete ki. Tarabori omogaka oyio ng'a engaki yaye ng'a chibesa chia ebasari chiachiete, echi gavana eintroducire bono iga, abang'ina bakoegwa na abana b'esukuru. Tarabori ng'a kento nkeiyo kiarenge ase docket ya gavana orenge ororo by then, are korenta eprogram eye ya Ajira. Bono iga Ajira program is benefiting our youths, giansire kwenda mashinani, omo MC oito Ibeno nanyirete ororo, nkoendere ase chi MC echinde. Ebi my brother takonyara kobirora because are possessed nento biri ng'a mbirakore kwenda. Abarai baito ba Gusii, this is my free advice to you whenever more, kero omorai ogokosorewa tiga korora bobe. Naende again abarai baito amari aya natonyeire onsi pi topossess kera egento kere at your disposal, what is the end game? We'll die and leave everything in this world. So This kind of behaviour, okoigwa ng'a abarai aba egento bakobunywa ng'a ne chitenta chitenda batagete apart from emeshahara yabo na binto binde ebinge, tiga totige etama, tobwaterane na abarai baria baregetie. For example, tiga ntomeke example ekeebe kiabete gusii ekebe, nonye togosupport youthful leadership nakekane. The kind of esegi yabete South Mugirango, eri na egento gete kebwenerete kogikerigwa, chisokoro babo matundura babwenerete koboka bakegikeria kabisa. Because onye ndi omokutano oria orenge o siasa, yare gocha koba buya sana, kere whatever giapenete kiare go happen. Lakini ekero okwenda omokutano, abanto abataka bakoegwa ebasari, gwachia koruta amasasi ong'a ng'a omonto one naetanchera onchegi bono nainche nacha iga iga ase public gochega, that is a mistake. Are korigia eplatform ende ng'a ache gokora erevenge ororo, but erevenge ase abanto bakoegwa ebasari, bagokwanerwa ebasari ebe launched, that was a mistake. Toise gotwara siasa ere vengeful buna eri, my brother believe me not, mambia nkonyora ore ng'a my friend here Dan nere okare chief whip, onyore inche Marube iga inche nkare president. Tinkogani gotaka gokora ebinto abangwana aba bagokora because power is trans transient like today we are here tomorrow we are not there. Mambia ngocha gotwara tore different chief whip. Omonto oyio amanye koba ne enemy Gose nomonto oforire amaboko ye chief whip ere mo ere at the moment, omokoreire eki amokoreire, what what will happen? Mambia gavana nko nko nkoascendi arabe president, simba, orengeti osoro nache amenye Kenya? Because onye yabeire ng'a siasa bono it's all about revenging, ekere kwarenge ororo nkwankorerete iga nachi ginkosoa ororo nkokorere iga, we can't go anywhere. Ngwakwana egento igoro ya chibesa chiatakeire korentwa gusii chikore amagenderero. Ng'a omorai omogusii onacheire ororera gusii unless tari kerentane, ng'a akagenda agachia goteba ng'a bono, ng'a bono chibesa echio nchiche ng'a Kenya ebwate edeni enene, chibesa chigakora ki? Chigakeiwa. Which kind of leadership is that? Because at last, amadeni naro, SGR ase yagachire egaika na amadeni togoakana korwa igaa totabwati SGR togotumeka. So we can't live life yogotwara blackmails, leadership ebwate blackmail na ebinto binde, no. Naende egento kende nkokoinyoria, tari lasima ng'a abarayia, minto onye montegererete, tari lasima ng'a abarayia bonsi pi bache amo tomanye konyora amagenderero, no. It needs omorayia obwate enkoro engiya ere open, naende ore ready goserve abanto baye gusii erabe. Because for example, ngokorera, just a, just a minute, ngokorera, we know the invention ya omorero ng'aki yabete, it was through friction, lakini friction yarenge meaningful. Ase abanto baria bakorete history they can bear witness. Friction nero yarentete omorero. At the moment, We enjoying importance y'omorero, kwenda natebe omorugi one beka omorero nsambere egetuma those are the benefits chiarwete out of that friction yarentete omorero. Gotwara friction nkeigo tari bobe, but again which kind of friction? That's why natang'ana goteba ng'a naki the incident yabete South Mugirango, I'm quoting it in particular because it brought a very bad image. That was bad and I condemn it. Marube bwatera buna emaete y'eng'ana ya chinsemo chia Nyakembe na ensemo ya South Mugirango na eng'ana ndake ere ase oroboti rw'abanyanyimbo egendererete botuko ntororore nki ase ensemo nenyare koa egetambo korwa eserikali nkeiru na ninki abatuki baranyare koba bakobeka teneni ase efaida ya abanchi abarigereri ebiro biaito biachire sana tobwate egeke egeke sana tonyare koba togoika omoeri ting'a baria batorikeire chimessage ndoche iga Abaikaria buna Vinny Kiongozi agateba, The youths are their own enemies, we should learn to live together, together like brothers or perish as fools. We have Simba Arati as the Gusii kingpin, let all leaders respect that and line up behind him, we can achieve a lot. Oyo nkoragana nere Vinny Kiongozi. Indoche aiga Onyango Agrey. Agoteba we voted for Simba 100% expecting the same percentage in return in terms of in, expecting the same returns in terms of development and at the same time not all the people who voted for Simba will benefit directly so let's be patient so let's be patient and give him time to deliver Naende chaiga ande ake mbaroro bagendererete kobeka chicomments chiabo konde ase eng'encho y'ebiro ntokonyara koba togochisoma chionsi ase eng'encho ebiro biachire sana, ewiki ere bosio naende toumerane ase omoroberi buna oyo iga toenderere gosanga amange arenge taya na chisemo ao chibwatekaine na siasa amo na amagenderero. Ebiro biachire sana ndabae inse y'etageka morue obosemi borabare ase eng'encho abasae nabange babarigerereti batate besomie amange goetera inwe. Inse y'etageka mbasemi ki orarue ase omosae okorigereretie bono iga? Abasae baminto, egento ndabatebie obotuko bwa bono, mbuya mono ase ogotorigereria, naende mbuya mono gochora estation ya Ndizi TV, ekiagera currently nere etang'aine ase obosemi na amagerio abo yo amaya. Abasae baminto egento nkoba advise, kwanza totige gotumia amariogo ya obotindi, naende twekere kari enchera ende yonsi. Togende ekanisa, ntotige kobwatia egento totarochi. Tokore oboremi, naende to tore tore naki togoika rende tobe tobe banto. Obogima bwabeire obokong'u, lakini toteme kwegerera ng'o buna abasae. Nto depend in our leaders cause most of abanto twachorete batoferire. Naende togochora toko ngo request abasae baria baito batang'anire koba motwe bato guide bato guide buya naende batwakonyora opportunities ba bato fix. Personally nonya ninki iga igo abanto mbaro bambaete okoboko. Omanyete okorangeria gocha etibi gose buna igo nobwaye igo somebody nakorogetie enchera. Tonyara ko tonyara abasae baranyare gotworokia enchera totenene tonyare gento ki? Tokonyane intwe ase intwe. Omonto oyo korwa gose mboikoyo gose mborwe agokonye buna omosae. Abasae baminto abare bagusii baria moikire korora eriso. Tema nko naki mogotokonya gose naki mogokonya abare gento ki? Bare inse. Okonyora omosae omino okonyora econnection ye egasi tema komofix gose omoe nomotomie nonya ne apply egasi naye okonyore yaani kende gionsi oranyare gokorera omosae mokorere. Abasae abange bakorire esukuru baria bakorete amatemu last year ko bakang'achete baria baetete ande onde tiogoeta as long as nobwate egrade tema kogenda esukuru abande bare gokora university tiga bagende university bakwane TVETs aye eserekari eribwate 100% transaction Kisii Polytechnic yabeire enene. Abanto baende Kisii Polytechnic, abande baende Kisii Keroka Polytechnic, mokore tokore chikosi. Make sure nobwate ekosi eragokonye. Nato nato totege abanasiasa aba, ekero tobwati kosi, by the way ekero tobwati kosi nabo ogoteba ogoteba intwe egasi tokorike. At least riria bono agende ekero agotwara amasakara, gasi teiyo aro saii lakini ekero atwara gento ki? Ekero atwara amasakara, toramanye mambia naki, naki borake. Marube, eteka yao ndakanyare koba gekora nimanyete eng'ana yao yaikereire origendererete kobwatia, eyo Dan Marube, eng'ana yao y'omoerio. Eh, inche natebia mwanyageti ngande onsi ase motegererete ng'a mbuya mono ase eng'encho mwatofuatilia ase omorobio oyo twabwate rero ande Ndizi TV iga iga, naye my brother mbuya mono ase ogoto invite gocha egeteseni giaito iga iga. Another thing, nare gotebia omogusii onde bwensi ontegererete ande onsi, nataba omosae nataba of any age, minto tiga tobwaterane. Totige eculture eria yaito mwamogusii tomanyire ng'a gotwara enyandamwamu. Tiga tobwaterane totware chinkoro chingiya tosukanie obogima obo. Natanga goteba motware ng'a ense eye mbosa, kera egento everything is vanity. Na totwara na totatwara bonsi toreng'aine in a way but again tiga to upliftani tosirane kebogima. Nko shout out yane gochia ase abanto bonsi bandigereretie, omorugi one, abana bane nkagete mbararara. Ng'a weekend mambia ore chisukuru mbuya na Bobasi Youth Council my members, my leaders bakora buna Wiseman who is my adviser, political adviser, secretary, my guys bagokora chigasi abo as a youth council nkobaa big up gose shout out ase eng'encho ya oko gotiga chigasi chiaino mwacha ko gontengera buna togokwanaga togosora igoro ya siasa. A special request to our leaders. Tiga tobwaterane tokore amagenderero. Siasa eyende y'obwana tiga tobeke kando because siasa nero yokopima ere omanyete ng'a ngaki ki ogocha korwa ase oborai unlike obogima gose obomoyo. So oborai borobwo ntomanyete ng'a after your 5 years ngotorente ore report card. Intwe buna voters we are here we are ready toche tonyerigererie tokoe chikura gose tokorine because eyio ne eright yaito intwe buna abaaki chikura. Kero kende nkonyarekana ere ng'a as we speaking my my brother oria advice ire vijana tokore oboremi but again mari marimo taiyo gusii bono. Timanyeti ng'aki togokora but we need also to think about innovation, innovative ways toranyare goekonya kimaisha. But bottom line, minto tiga tobwaterane, tosugumane naende twanchane. Thank you very much. Mbuya mono sana oyio nokere buna Marube mbuya mono sana ase ebiro kwanyara koba gokobeka goika iga ase Ndizi TV Mister Dan ase program kwabwate entambe ye rituko goteba ebarogoba yao enyare koba gekorera korwa iga ase ensemo ya Ndizi TV teba buna mbuya mono mogoika ka nyara koba gokobakwani na ase baria bonsi mwatobwati gochakera omochakano goikera bono iga Baria babekire ebirengererio biaino ensemo ya Facebook, otararua orore naki buna kwanyarire koba goko like, go follow epage eyio ya Facebook ya Ndizi TV News Digital, YouTube, naki buna kwagendererire kobwatia ande ake go subscribe echannel ya Ndizi TV News, mbarorere ande ake chinkwano echi chirabe chiakogechi enchera eyemo gose eyende, korwa togosaba amabera ase rero bateba buna ankio kandi naende mboki buya ande ake ase to totaikerani ewiki ende naende ntoe naki bono tochare koba togosuka bosio. Ogotiga nenkwana yaye oyorenge omorai bw'esense ya United States of America omokeire buna John F. Kennedy takwaneti kegusii negesongo akwaneti korende ase ekegusii eteba buna tibweboria ninki gose ense yao eragokorere tibwebori ninki ecounty yao eragokorere tibwebori ande ake ninki riria orakorere ekenyoro kiao ninki ekenyoro kiao keragokorere korende ebori aye omonyene ninki orakorere ekenyoro kiao ninki orakorere ecounty yao eywo ere Kisii ere Nyamira Inki orakorere ense yao ere eyemo, ense ya Kenya, tari ribori nkogotigera, ewiki ere bosio naende, ntware egekaro buna eke iga, na abarai bande, ababwatani bande, baotebie amang'ana ninche buna Ndemo Stephen, Captain 001, koganeria obotuko obuya, genderera gotengera Ndizi TV, aiga, nobwansu bw'omogusii.